Eo, erha mwẹ kevbe urhi a ye. A su mwẹ khian o, ẹjọ bẹrẹ gba mwẹ yeye. Emwi ya fẹ ne I nọ ẹn, baba, u do hia mẹ. Emwi ya fẹ ne I rhie ta, agbọn ya fẹ irẹn mu sẹ. Erha ẹkẹ ne ọ gha ye. Ọba mwa atọ kpẹre. Owiẹwiẹ mẹ ọkpa na, ayọn wa vbe ya ke ẹdẹ. Ẹmwẹ rre otọ, u ma zẹ oka vbene ọ ya mu uhunmwu hẹ. Ọvbokhan mwẹ, egbe ma khọmwa, a tobọ mwa ọkhọ, ẹ ma nọ. Emwi ya fẹ ne uwẹ kha, I wa mu egbe, I wa mu egbe kankankan. Mẹ ya mu sẹ vbene I gualọ yi. Isẹ. Sokpan, avbe eghian ni rre uwu agbọn na, ọ i do wọn obọ yi. Ekhaẹmwẹ, katekate avbe ekhaẹmwẹ ne uwa rrọọ. Emwi ya fẹ, iwe ya fẹ fo nẹ. Ya sẹ egbe emwi ọghe erha mwẹ, iwe ya fẹ nẹ. Rhie ọna rre o, ọna ghi vbe nọ o. Uhunmwu ọkpa nian ma nọ ghe ekhaẹmwẹ. I gualọ ya viọ ladian, obian ọ yeye. Egbe gu ẹmwẹ tẹn mwẹ rhunmwuda, kẹghẹ a de na ya miẹn wẹ, ogie ma ghẹ, agbọn ne ọ ghẹ ni ọkpa rrie uwu orho. Ẹ ghi eban, a wẹ emwi ya fẹfẹfẹ, emwi ne ọ ghi dian obọ yi, mẹ ma ghi rẹn. Ẹ i ta ban, ẹ i wa ta ban. Eke ne ẹvbo khian na lighi, ne ọ fi ikọlo, ne edadọ ghẹ a khian ọghẹ, ne a i do miẹn wẹ eso gha lẹ khian, eso gha lẹ dee, ẹ i yan gualọ vbe ẹvbo na. Sokpan ẹ i te iran sọe. Ọ ma, ẹghẹ ne ọ rhirhi ya khian rhiọrre, a i ghi a khẹ iran. Mẹ khẹ iran, vbene okhuo khuẹ mwẹ obiẹmwẹ, I wa khẹ iran, eke ne iran wẹ ne ọ kpeghe, mẹ gha dẹghẹ. I gha dẹghẹ. Ẹ dẹ ru emwi rhọkpa o, ẹ ru emwi rhọkpa. A ghe mwẹ ghian. Mẹ mu iran ye erhunmwu nẹ, mẹ Osanobua ru ẹmwẹ, ne enikaro ru ẹmwẹ, ne iran mudia mẹ vbe asọn, ne iran mudia mẹ vbe avan. Ọ ma. Rhunmwuda wẹ, ẹvbo na, I dẹghẹ wẹ, iran ọnii a si obọ ghe iyeke, sokpan Osa rhunmwuda zẹ ẹkue. Rhunmwuda wẹ, mẹ ẹ i gie na sẹ egbe. Emwi ọkpa i rrọọ ne iran khian gba ẹn odẹ rre, iran gha lele iran rre o, enikaro dẹghẹ, iran lobọ nọkpa rre o, enikaro dẹghẹ wẹ mẹ ọre enogie ẹvbo na. Ọ ma, I họn ẹmwẹ ne u khare, sokpan ayọn na, ẹgiẹ vbe bun gbe ne iran vbe do miẹn eke yayi. Gbẹo, ẹ bun gbe. Ne uwẹ ne mẹ ne mẹ khian ru ọmwa na. Oyo, baba, wa tọ kpẹre. Dọmọ, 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 dọmọ. Wa tọ kpẹre. Dọmọ, a i lagha. Ya wa tota wọn. Wẹ sẹ, ẹgu ighẹ rhunmwuda a ghi mu emwi hia fẹ, iran wa la owa nẹ, iran ho ne iran la, ẹ na wa biẹ ẹgbẹ ghẹ ya ghẹ ya. Wẹ sẹ, rhunmwuda wẹ, igho na ma khuan mu, ẹ na vbe do a zọ ẹghẹ emianmwẹ. Wa tọ baba. Wa wẹ sẹ, erha mẹ vbe ọghọ mwẹ vbe owa, a wa ku vbe ye ra ma lọ si mu ẹre. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, I wa rre gu miẹn. Ọ wẹ, ọta na gba ta. A tie ọta nọ. Ọ sẹ otọ nẹ, ẹ i na wẹ ne I do miẹn wẹ, ne I vbe nọ wẹ. Wa ghi da mu egbe ẹre na. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. U de ta miẹn ogie ọghe ọdiọn wẹ, ẹfo, ẹria. Kabọ wa kọn. Vbe ọ ghe emwi ne a ya mu egbe rrọọ, emwi ya fẹ I wa dẹlẹ hia. I wa dẹlẹ hia vbe emwi ya kọn ọdẹ. Ọkpọ ma vbe kẹ. Rhunmwuda wẹ, wẹ ta ẹsẹ vberriọ wẹ ọ gha kẹ ọkpa ghẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ ghẹ nọ. Ọ ya mwẹ a dẹlẹ hia fẹ, I wa vbe mu egbe. Ne I khian gele ya mu egbe gangangan. A miẹn wẹ anyone, emwi ne a rhirhi nọ, e rhie ladian. Ẹ nọ. Uwẹ so yi. Vbene u gele tae ni, I tae ẹdẹ ọ na wẹ emwi gha ọkpa, ẹ i sẹtin gba rhunmwuda wẹ usun ọkpa vbe ne ekhare, ọ khian rhie obọ yọ vbe ẹdẹrriọ, ẹ i mẹ khin. Emwi ne ọ kha mwẹ ne I yo mwa ru vbe ẹdẹrriọ, I rẹn ọẹn. Ọ gha kọ ọkpa, a wa wa, irẹn kue. Ẹ na wẹ ẹ i vbene uwẹ ye ne imẹ, ẹ i mẹ a zẹ egbe ne ọ sẹ ẹdẹrriọ ne ẹ ke do gu esi ne ọ khẹke. Wẹ vbe u khama mwẹ nẹ wẹ emwi hia, wẹ eya gba nẹ vbe otọ. Ọ ma, Osa wẹ ẹse, ọ khian ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹ i wa rre do miẹn wẹ ba ẹre. Wẹ ẹse. Wẹ ẹse, baba. Wẹ ẹse kakabọ. Kọ, ọ ma, ọ khian ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Wẹ ẹse, baba. Ma, kọ, ẹ ma fian ma. Wẹ ẹse, baba. Ọghọ wẹ a, ọghọ, ọ khian ya kevbe a die uwa vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ẹse, baba. Ma, wẹ ẹse. Kọ, wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse o. Wẹ ẹse, baba. Ẹta. De ta miẹn ogie ọbọ diọn wẹ emwi ne I ka ta ẹse. Ẹvbo ghẹ rria, ma de hra mwẹ na nian. Ẹghẹ ya ghẹ ya nọ mwẹ wẹ, ya ghi mu egbe hẹ, ya ghi mu egbe hẹ. Ena rre usuọn ni ye obọ yọn yeke, wẹ ne I ya mu sọ. Ẹ a vbe mu da mwẹ rrọọ. Wẹ sẹ baba, ya ye uwa rre. Oko atọkpere, ọbokhe, Isedian, do miẹn wẹ. I ma rẹn vbene u khian ghi ye ne ọ kan ghẹ ikpa ghẹ egie ruẹ. Uwẹ sẹ ra, kabọ khian ye ọta na mu mwẹ. Sokpan, vbene a vbe yan vbe ye ya sẹ, vbene a ma sẹ, a mwẹ guan nẹ, sokpan, a vbe ka mwẹ eso. Ọ ye mu egban dogban, ọ mu ye obọ. Vbene imẹ ya kpa ne ọ ya ye orhu ya wo wẹ, ẹ i vbe ban nẹ. Gbẹdẹ. Sokpan, ne a wẹ ne ọ wa la ẹre otọ rre, iran wẹ ọna nọ, ọna nọ, ọna nọ. Esọn nian, ẹghẹ ya nọ wẹ a. Te ẹghẹ ne a hin ya ma mwẹ, abi erha vbe ọmọ vbe ne ọ ye de ne ọ diọn wẹ, ẹ na wẹ ọkpa erha mwẹ ya rọ. Ini mẹ họn jẹ ni, ọ ma ikpẹ na, ikpẹ na. Iran ma wẹ, ikpẹdẹ wẹ nọ, iran ma wẹ, iran fi ẹvbo ya. I ma rẹn ne iran rhunmwuda wẹ ne iran gbe, iran gha kha uki, uki a wa do gba, wa gbe. Sokpan ikpẹdẹ wẹ ne iran ye kha nẹ. Mẹ vbe ne erhunmwu ne I kha, ne a miẹn wẹ ehe ya fẹ ọkpa ẹre. I vbe miẹn ọkhan nọkpa vbe Osibọ na rrọọ, ọni wẹ ọ gha kpa ẹre, ọ gha kpa ẹre, ọ kpa ẹre, ne emwa fianma, ọ ya fẹ ọkpa ẹre, ẹmwẹ ne evba ghọghọ. Osa wẹ ẹse, nika wẹ ẹse. Wẹ ya mu egbe na. Ọ ka wọ. Ẹmwata ni. I vbe tele emwi ne ọ bun otọ, I wa vbe hia, iyan, ivi, ofigbọn vbe ya fẹ, I wa tele emwi ne ọ bun, iyan vbe sẹtin vbe ugbẹ, ugbẹ ẹbọ. Ẹ nọ. Ugbẹ ẹbọ. Mẹ ghi vbe miẹn vbọ, de emwi na vbe a rrọọ, uwẹ ghe wẹ, ya na tie uwu iyobọ. Gu mwẹ, gu mwẹ, wẹ, ogie, I khian gua guẹ nẹ, u ke do a tie mwẹ, na rhirhi wa wẹ ne ọ la yin otọ rre. Wẹ vbe a rre evba nẹ a si ne ogie. Mu ebe zẹ lele uwẹ. Kakabọ, kakabọ. Uwẹ si ye mu rre na. U gha ye hia. Ado vbe na, oko atọ kpẹ. Avbe Musa. Etian vbe vbo? Arọ. Awa arọ. O, uyoko, de mọ ya ma wa. Wa ma Musa. Ibọ guẹrẹ. Ege. Ene, okoto ni gba. Mẹ, o si mẹ tua kere, na ni yo bo. Oha vbe gbe, erriọ ghi. Ọni, mẹ onu gie na. Ọ, ya ye mi ọdẹ kpakpa yọ. Ọma, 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 vbe wa rre ta ẹkue yọ. Vbene ẹ ye, ye gha rre. Mẹ ma na yin ẹgbo giẹ nẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn imẹ. Imẹ sasi gbe. Mẹ wa rẹn vbọ ne u ho nu, sokpan ọnii khian sunu vbe ẹdẹnẹ. Rhunmwuda. Ma tota. Ẹ o, ẹgbokhuo, wa ẹgbokhuo. Wa, imọ ni sẹ je gie, uhunmwu ne ọ mu mwẹ rre. Uhunmwu su obọ. Ighe nodẹ. Zẹvbe ọta ne ima ta ye otọ, ne ọ ghi company ne ọ ghi rẹn khian do mu otọ. Ighe nota, I na zẹ owa bu mwẹ a dee wẹ, kevbe ọ ya fi ẹdẹ ha ẹre, iran gha rre. Iran gha rre. I na wẹ zẹdẹ do tama ruẹ. Lahọ, lahọ, I ra ka bọ wa ye enikaro ya rinmwian. Lahọ, wẹ ne iran zẹ egbe nẹ kherhe. Iran lahọ. Rhunmwuda wẹ, ikpẹdẹ iwe nẹ, ọ ghi kẹ nian. Vbene I ya fẹ khare, ke enikaro ke ya ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ikpẹdẹ iwe nẹ ne ọ wa dee na, a gha ka vbe ye ẹkpo na. Lahọ wo, ọtẹn mwẹ. Gu mwẹ tama ẹvbo nia, I si ẹse kọta kherhe. Rhunmwuda wẹ vbene wa ye na, iran wa rhe iran na, I ka bọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ kọnkọn ni a sẹtin tama ẹvbo ra iran, rhunmwuda wẹ ikpẹmwẹ ni obọ wa gu mwẹ nian, sokpan gha kan mwẹ ye ukpẹko nẹ, iran mwẹ ikpẹmwẹ ne ọ kọnkọn ne iran sẹtin tama iran wẹ, ao, erha gualọ yi. Ẹ na wẹ I tama wan, lahọ wo. Ọtẹn mwẹ, lahọ, vbene oko wa ta na, erriọ wa wẹ, rhunmwuda wẹ wẹ, vbene ẹvbo na ye, na a gie ma wẹ ẹrọ, avbe ikhamwẹ eso wa rre evba, iran wa rẹn nẹ ban na, iran ghi ro na ka ẹvbo. Rhunmwuda igho ne a wa ye họn ni wẹ igho nọkhua, igho nọkhua, igho nọkhua dee na. Lahọ, lahọ. Ma ya fẹfẹ ẹvbo na ma ye. Nọkhua. Ugbẹn vbe ọ ghi de vberriọ nii, ikpẹdẹ iwe nẹ, ọ i kẹ, da uzọla eva. Nọ. Na ka họ ye. Vbene ọ ye, I gha ru enu khare. I gha tama iran sẹrriọ wẹ, uzọla eha ne ọ ghi kẹ, ọ gha uzọla eha ne ọ dee, ne iran gha dee. Uwa sẹ ni, wẹ tota ye ẹkete nẹ. Ẹ ma vberriọ. Ọ wa de yọ. Ọ ma. Izẹgiẹ sẹ wẹ sẹ kede dia. Ọ ma o, okọ atọ kpẹre. Uwẹ sẹ. Ya wọ ye. Ọ ma sẹ nọ. Wẹ wa miẹn na. Ao, imẹ vbe deghẹ ne ya rhie okuo obọ vbe odẹ, ọ gha wa diẹ, italẹ wa kpọ. De do na ivbi ya rhie okuo dẹ, a ra miẹn ẹghẹ ye kena ma ya, ma vbe je ya. Iran ya kpọlọ ya. Ọtẹn mwẹ, zẹ vbene a gha ta ban kere vbe ọtẹn ima ni. Ne u lahọ, wẹ rhie a ye na mu egbe ye otọ, ọna i tọ de gbọmwa egbe. Ẹmwata ni. De emwi na vbe aro nian gu wẹ ghi ru, u tie mwẹ. Wẹ si sọtẹ. Wẹ si, a si ni dia. Wa ye mu egbe ye otọ o. De, gu mẹ khama wẹ, khama sọn wẹ, ọ mẹ kere wa rhulẹ rrie. Ẹhẹn. Afẹmẹrọ. Wẹ si. Sọtẹ. Ovbi erha mwẹ na, aro ọ ma gbe. I le erhunmwu, mẹ ne ka mudia, mẹ ne sẹtin ya hin ẹko na. I ya sẹtin hin ẹn nẹ, aro, I gha zẹ, irẹn gha zẹ. Erriọ iran wẹ. Eo, Elika. Nana. Ọ, wọ rhie. I ya sẹ odẹ dayi. Ugbẹn vbe rẹ na. Esọn, ugbo, vbe ọ ghẹ na, vbe ọ ghi mẹ, ẹrọ ye. Ẹrọ, ọ dẹkẹ kpẹdẹ isẹn, ne a ma mwẹ gie, egbe mudia do ugbo. Awa, awa, mẹ gha vbe yo, Elika ọ khian gui, rhunmwuda wẹ, eghian mwẹ, iran wa bun. Ẹo, ke ma fi usẹ ne ọ ghi ke a ikpẹdẹ isẹn, wẹ rhie evbare nian. Enikaro gbe uwa rhie evbare. Uwa sẹ asọn hia mẹ, mẹ ọkpa i ya tun ye, i ya miẹn ekẹn. Ẹ ta ẹre ma wẹ nene gie. U vbe zin egbe na ma wẹ nẹ. Esọn, ẹ ghi ta vberriọ. Rhunmwuda wẹ ke ọ na si mẹ, ke ọ na si wẹ egbe, evba na si wẹ egbe. Rhunmwuda wẹ, amẹ gha si yọn, ẹ tọ sẹ egbe a. Ẹhẹn. Vbene uwẹ ghi vbe ye, a na miẹn mẹ gie nẹ, ikpẹdẹ isẹn ne ọ do na nian. Ẹ wẹ khian vbe a ye. Okuku vbe hia fẹ, ọ khian mu ye uhunmwu. Akun wẹ na dẹghẹ ẹghẹ hia, na ghi dẹghẹ, uwẹ hẹn vbe a ye okọ fọ gbe unu, erha mẹ vbe a guẹ, erha a guẹ khian. Ne ẹvbo ghẹ dẹghẹ rhunmwuda wẹ, iyọn wa gha fọfua. A ye obọ guẹ, vbene ọ ghi mẹ ye. Mẹ la enogie nọ. Iran ghi ma mwẹ o, iran ma mwẹ o. Vbe ọ ghi mẹ? Mẹ khian enogie nọ. Vbe ọ hu ugbo nọ rrọọ? De uwa sẹtin yo, yo. De uwa sẹtin vbe yo, dọlọ lagha. Biẹ, ẹ ma fian mọ. Evba ghi kpẹdẹ eva, ẹ gbọmwa, ọ ya ro dinmwi kẹkan, mẹ gha si egbe, ọ hu ugbo rre. Emwa te ya dia khẹ vbe odẹ. Iran wa khunmwu mwẹ, imẹ kẹra diguẹ owa. Tukhọ, iran na dia khẹ wẹ vbe odẹ. Ne erha imẹ ya yo rhu ẹvbo wẹ, eban nọ vbe agbọn. Vbe ọ ghi sẹ ma na ma mwẹ gie? De ma dan rre uwẹ vbe avbe kha mwẹ ni. Wẹ ma ro ni ye. Ọ khẹke ne u ru ẹe, u wa lovbiẹ ru ẹe, wẹ, vbe ọ ghi zẹ na miẹn wẹ, ọdọ mwẹ na, a ma ghi ma ẹre gie, I tama wẹ dẹ ne I ya fẹ nẹ. Wẹ vbe dẹ mu rre, ọ kẹkẹ. U ma ru ẹre ni, do wa vbe ugbo, a khian do yo, lẹ rẹ da yi, I khian guẹ, ya guẹ kẹ ovbi eso hia fẹ, mẹ ya gba ẹre. Uhunmwu ra? Ọ ma o. Uwẹ si, ẹ hu ẹmwẹ. Ẹghẹ na ye na, ẹmwẹ wan ya khian. Ma vbe khian ẹban na. I fẹko rhie uwẹ otọ, rhunmwuda wẹ, amen. Etọ, ẹ wa kọkẹ do gie, ẹ gu ọmwẹ. Wẹ vbe si egbe na ma wẹ nẹ. A mi mẹ nẹ. A ma mẹ nẹ. Odẹ edayi, ẹ i rhie na. Ne I ya tama wẹ, edayi ọghe ni, na mu nẹ ni. Ikpẹdẹ isẹn, ọ ghi kẹ, na ghi mu ehia fẹ, na mu mẹ. Ẹ? Wẹ mẹ wan vbe egbe dayi ne u la owa, ne u fẹko la owa ne u si egbe. I mwẹ obọ vbe eke ne u rhie na, I mwẹ obọ vbọ. Erha mwẹ ke kpa rria owa, a wa ma sin, ọ wa yan. Egie na, ọ wo mẹ. Wọn. Ẹ o, ta su obọ. Ẹhẹn. Ọ khẹke ugbọkpọ ru ya levba ẹkhẹ mwẹ. Iran gha ye ugbo vbe ẹvbo. Emwi ne I tama wẹ, erha Osamọgiọmwẹ gu nọ khuan fi. Ọ gu a miẹn emwi ne gua to wo ogo ne ukpo, ikẹre ne ọ sẹ ne ma vuọ, wa gie ẹre rhan ẹkua khian. Mẹ wẹ ne a ka ya vuọ ni, ne a ke ya vuọ ne ọ kẹ fo vbe iga. Ẹo, iran wa vu khian vbe obọ ne okpia, ne ọ ma bẹghe ẹtọ kẹkẹ, a na ye obọ ẹdẹ, ọ ma ru ugbo na wa bu la. Iye, iye, e baba, e baba, iye ọsẹ. Ọ ma khuọnmwi o. Ọ ma gba rhie evbare na kota. Ọ ma gba rhie evbare o. Ima na lovbiẹ o. tulẹ mu nẹ wa die. Iran tie wa rre. Iye. Okoruowa! Okoruo! Okoruowa! Mẹ nọ o! Ọghi. Ẹ ne kherhe o, oko nọkhua wu. Ah, wẹ? Oyibo oko nọkhua wu. Oko nọkhua? Ẹ ne kherhe. Wọ gbe? I ma ẹ. Oko nọkhua? Ah, wa. Oko nọkhua? Ẹ wa. Agba. Kọyọ. Ee, kọyọ, wa jẹ. Kọyọ. Owu ẹre owa. Ẹ o, ẹre owa. Erha mwẹ ọghe ne u te nọ. What sunu? Ọ ye erha mwẹ khama, de na khama wẹ ne I do khama wẹ, oko nọkhua vbe ọ wu. Ije, vbe ọ wu ẹre? Ọ khuọnmwi. Iye ni o. Heu, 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 heu. Ee, vbe a vbe tie na Osanobua. Oko nọkhua wu. A ma rẹn ọ khuọnmwi, a wa rẹn a wa ute. Osanobua o. Hi. Osanobua. Eke mẹ te rhie, mẹ vbe mẹ khian ẹre na. Ije, ẹ o vbe miẹn a khian na ẹre na nẹ. Ha? Ogue ẹre owa, ekeri gui rhie, ẹ ghi gi mẹ ijo. Ije vbene I do a dọgọ oko, ne a khian o. Uyi mwẹ. Zẹ vbene a ka tae nẹ, I ro ẹre yo ruẹ rre nọ, sokpan ọkpa nọ, ọmwa ọkpa rrọọ na khian gha khẹ. I do ghee wẹ ẹdẹ ovbi erha ẹre ra tan. A gbe ẹre ye ogbẹrre mwẹ, a ma miẹn ikọ ọkpa lẹ isi ọmwa ne ọ gbe ikọ yi. Vbe sokpan nọ, ezẹ vbe enikaro ya guan, vbe a ya nẹ enikaro ta, a wẹ ne a zin egbe nẹ vbe ẹghẹ gha sẹ, ne I tobọ ya gbe na nẹ egbe ẹre. Ugbẹn wẹ I di vberriọ nii, I ya miẹn eni wan, vbe gu iran guan nẹ. Avbe sokpan ọkpa nọ, wẹ ne ovbi ẹre ne ọdiọn, ọ khẹke ne ovbi a rre evba vbe iko ne ọ ghi dee. Afianma rrọọ, te vbe zẹ vbe iyo na wa rre, I ya vbe tama wẹ, vbene a na ka mu erha mwẹ ye otọ nẹ. Ẹghẹ gha sẹ, de igho na gha rrọọ, a do wẹ ọghọ gba. Ne uwa ta ne uyi, ọghọ vbe okhan ni khin. Ọ wa miẹn gie vbene a miẹn na. Wẹ i mianmian wẹ erha ovbi ogie nọ. Te emwi ne ọ do sunu na, unu ikpẹdẹ ọ te kẹ na ma egie. A, ọnian vbene ẹghẹ na wẹ ima ghi ghọghọ vbe ẹguae ghe ima wẹ a miẹn erha gie. Wẹ wa miẹn wẹ, ẹghẹ ọkpa ẹrọ na te ya hẹ wẹ a wẹ ghẹghẹ. Irẹn kere uwẹ ya ghe vbọ, ọ ghẹ kpa zẹ vbe ita ẹmwẹ ne ọ rre uwẹ, sẹ ọnian mwẹ. Ọvbe igho ọre I gha miẹn. Evba khama emwa ni bun nẹ, iran vbe gu iran rhie igho mẹ. Ya wẹ, Osayantin. Iran wẹ ẹse, iran ni miẹn mwẹ wẹ ẹse. Ọ ma, ne I khama wẹ, iyuẹ na rre ban, vbene I gu uwẹ guan na, I gu uwẹ guan. Ma wẹ ma ya miẹn emwi wan ẹvbo na rhie ẹdẹ ni na ri ogie ni. Ọ ma, wa ko, wẹ khama wẹ o, a lu ẹwaẹn o, lu ẹwaẹn o. Wẹ sẹ. Ọ ma. Emwi ne ọ sunu sunu, wa rhan egbe. Rhunmwuda, ẹre mẹ na do miẹn wẹ ọmwa ne ọ do ẹki na ne ọ do aghọghọ, ọ wẹ ne irẹn ghi ye iran khian. Wa rhan egbe emwi, ọnii ma rhie ma wẹ ọ ma dọmwa, ọ dọmwa sẹ ugboloko, ẹ nọ wẹ uwu ne ọ gbe oko nọkhua. Ẹdẹ uwu ye ofo ne ọ vbe mwẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ sẹtin khian ni hiọnrhiọn rre. Ah. Ma rẹn unu ba ye. I gha ru vbe ra. Wa ko yọ vbe dian, ya na. Kọ baba. Wa ko yọ. Kọ baba, baba. Wa ko yọ. Ọbọ khian. Wa ko yọ. Wa vbọ sunu dian. La ma ga gie fire tota. Ọ ye kaya tota vbọ na. Ọ ma rre ne erha mwẹ. Wa kọ. Okhuo nọkhua vbe ọ ye egbe katọ. Agbọn ru mwẹ ya nẹ o. Iran ru mwẹ ya nẹ, a miẹn ebe ka vba o. Ma sẹtin ghi viẹ. Ọ ma khuọnmwi erha mwẹ, a kota vbọ. Ivbi ẹlẹ evbare iran na biẹ ladian, ma hia na rhie evbare, ma na ku, ma na ye. Ẹdẹgbe ọ wẹ ẹyẹn hẹn mu ni na wa ma, ne ovbi ẹre ru evbare nẹ, ne ọ re ne ọ miẹn eke na rhie ukhunmwu. Ọ na ru evbare, ọ rhie evbare na viọ ukhunmwu nẹ, na sa nẹ, ọ na wọn. Ena wẹ ne I tie ovbi ẹre vbe iba ẹre ne I khama ẹn wẹ ne ima do mu egbe ne ima rrie odugbo. Erha ne okpia rhulẹ ladian vbe owa. Iye, iye, do ghe baba, do ghe baba, do ghe baba. Erriọ ebiebi wa so yi na ne ẹdẹ ma na ghi gbe na. A ma vbe khuọnmwi ya, miẹn mwẹ dọkpa. I ma ghi miẹn ozigua ne ọ mu mwẹ hin odian mẹ rre o. Ọnise, ọnise. Wẹ nẹ, ne avbe etẹn mwẹ ya ke isi rre, iran na wẹ ne I wa tota ye Ẹdo, ne I ye ghe rhie dia. Ẹmwẹ ma na ye vbe ke Ẹdo a dee. Emwa ọmwa ne ọ gha rrọọ mwẹ orhiọn na wẹ, vbene imẹ i hẹn mwẹ uwa na, a miẹn iso akpọkhu rhan mwẹ ọma rrọọ na wẹ, ẹdẹ na gha imoko ne ọ khua gie, ẹ ne ọ ma rre, uwẹ kẹ biẹ ka ro. Iran gele vbe egbe rhan iran. Iran rhan ne ọ rhunmwuda ọrha mwẹ rhọkpa, ma ghi rhọkpa, yo na zẹ rhọkpa. Erriọ gbe rhia mu uwa ma sẹ do ye owi fua. Igho rẹ mẹ. Ọnise. Igho. Igho mẹ. Avbe ọma ẹdẹ khuọnmwi ya. Udo dia wa miẹn emila ovbi ẹvbo re. Ọnii nọ wẹ uwu ne oko nọkhua wu ni ẹ ra bọ kẹkan. Ẹ i khian sẹtin ra bọ kẹkan. Rhunmwuda, mẹ rẹn sẹrriọ wẹ, ọma, ne a mu okọ nọkhua khẹ ẹdẹ na mẹ. Ne a mu okọ nọkhua khẹ ẹdẹ na mẹ. Sẹ ne a ye na, ma na ne ọ ru oghian ma o. Ọrhuẹn eva koko emọ ye lọghọ, ma wẹ vbe a sẹ a ne orhuẹn ọkpa. Eo. Ya yi wẹ evbare kherhe ye vbe rre owa. Igiẹrẹ ya ma gie oya ru ima, ya ma gie ohanmwẹ ru ima ke ne ọ sunu, ya wa viọ evbare rre. So vbe rhie igho rre. Ọma. Wa mwẹ business, mẹ to nẹ wẹ ugbẹn. Ọ ghi okpia nọ, ọ ghi okhuo nọ, ne ọ ghi mwẹ obọ vbe owa oko na, a ke miẹn wẹ a ru emwi ne egbe ẹre, ọ ye emwa ya fi ọe. Emwi ọ kẹke wẹ ma wa vuọn ne erhunmwu, kevbe ivbi ala, a miẹn erhunmwu vbe uwa. Ikekpa, ya dọlegbe sẹ. Ọma wẹ sẹ. Ọma wẹ sẹ. Ya dọlegbe sẹ. Vbene uwa ya họn, uwa ya dọlegbe. Wa wẹ egbe mu, ọna miẹn vbe agbọn ẹre ni khin. Evba vbe ma kpa dọkpa. Ẹre nọ ke na wẹ, wa de uwa ye ẹse, wa wẹ egbe obọ, na ka nọ. Aro. Baba, wẹ sẹ. Wẹ, ya ike kpa ya dọlọ gbe. Baba, wẹ sẹ. Akoya. Lare. De okhian ne u khian, de okhian ne u a ke dee? Baba, I ya miẹn avbe ọse mwẹ vbe uhunmwu odọ. U ya miẹn avbe ọse mwẹ vbe uhunmwu odọ. Ghẹ, vbe eboji boji vbe hia ne u kun, ne ọ mwẹ rẹn rrọọ, eke ne u yo vbe hia, ẹ rrọọ. Owa mwẹ na, iran, owẹ ne ọ la, boju boju ne uwa ru la. Ihọn, and I ghẹ, I ghe wẹ. Ma miẹn, u na mu ẹko, u mu ẹko bu mwẹ a dee. Wa do vbe iran o. Wẹ ye. Kọ, baba, ohian. Akhian, zẹgiẹ, ma mwẹ emwi ni ẹse. Okay, baba. Ma mwẹ ẹse ne uwa lẹ. Okay. Vbọ sunu vbe dia? Eh? Vbọ sunu? Evbare ni wẹ ne ọ le nọ, ọvbokhan na, ọ ya mwẹ talọ. Ọ wẹ na wa van muẹn, ihọn, ihọn, u van muẹn. Ọ ya mwẹ talọ gbe. Levbare ọ vbe khian, Maggi erhọ nọ kẹ erhọ. Erriọ. Ma mwẹ ya khẹ mwẹ. Erriọ emi ikhuo na ghi miẹn na, erriọ ya ije. Ghẹ. Ọbokhian. Ẹ o. Ọtẹn mwẹ Ire. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na na, vbe ọ ghi mẹ, ọ gbobọ gbe unu nọ. A na miẹn wẹẹ ọ wa ke ikpẹdẹ nẹ, ne a mẹ ọtẹn ima na gha ye ukpẹko ne erha sẹ eha nẹ, ọ wa kpankara. Ẹhẹn. Erha mẹ vbe họn vbe owiẹ na. Akhuẹ ebiebi wa so. Erha mẹ vbe họn vbe owiẹ na. De ne vbe sẹ egbe ọnii rre. Egbe na ya wa wẹ. Ehẹn, egbe wẹ mẹ, mẹ vbe miẹn uwẹ sin. I ya tama ruẹ. Ẹ i na do tota, I na do mu ukpa, I na mu uwerre, I na ya ghẹ ẹre. I na wẹ, uwu, I na wẹ, uwu, uwu ne ọ gbe ọmọ na. I vbe rre koko. Ọna uwu kẹkan. Rhunmwuda, de erha ma tọ ban nian, I wẹ ne iran ya wu, irẹn ghi iran tọ, erha wa tọ. Ọ ghi si oghi irẹn na, ikpẹdẹ nẹ, ọ ghi kẹ na ma egu, ọ gban. Wa do ghe, vbene u khian vbe a ye ghẹ ẹmwẹ na, wẹ ghẹ vbe ta egbe. Wẹ deghẹ emwi ne ọ ye obọ ẹse. Ọni mẹ emwi ne ọ ye obọ ẹse. Uwu kpankara vbe yan na. Wẹ kue wẹ ta emwi owa vbiẹ. I ma gba okotọ. Ẹ i ta na. I ma gba okotọ vbe uwu ne ọ gbe ọmọ na. Ne ọ ya ta egbe ne ọ ya mu yẹn rre. Egbe ni wa do wẹ vbene u tae na. Wẹ sẹ o, I de ni rhie owẹ nuẹn. Ramsey, I gha ma wa baba gha guan. Wẹ emwi ne ọ rhirhi ta nian, ma i lẹ vbe egbe, emwi ne ọ rhirhi ta, wẹ a ye obọ yọ ẹguẹ mu ẹmwẹ. Ẹguẹ mu ẹmwẹ. Ẹ, I ma mu ẹmwẹ ye obọ. Imẹ vbe mu yo vbe aye, ma yẹn, imẹ vbe mu yo ma. Na khama wẹ, vbene ọ ye na, de emwi khin rrọọ rre otọ, ne a wẹ vbene obọ sẹ, ne a wa hẹ ẹre, ne a re baba. A ye ẹre, deghẹ I gha rrọọ ne igho nẹ, I gha rrọọ nẹ, a ke do wẹ ọghọ ọgbakha. Sokpan, ọ na wẹ ao, wẹ ọ khẹke ne I wa rrọọ, gha wẹ vberriọ ẹ khian ma ne ẹ do rhie ozan gie ẹgbẹe na, ẹ na kue yọ ẹre, ma mu ẹmwẹ ye obọ. Ẹo, rhọkpa ne ọ mẹ vbe tama uwẹ, rẹn wẹ, erha ghi rrọọ, iye ọkpa ẹre ima ghi mwẹ. Kemwi kemwi ne u rhirhi a ru, kemwi kemwi ne u rhirhi a rhie, ọ re te u rhie ẹzẹ o, ọ re te u rhie ugbo o, ọ re ke ivbi o, u ghi ye a rẹn, u ghi a rẹn ka ro, okhian kokhian ne u rhirhi khian, ọ re ke urhie o, ọ re te u rhie ugbo o, ọ re te u rhie ẹzẹ o, u ghi ye a rẹn, okhian kokhian ne u rhirhi a khian rhunmwuda, imẹ ke wẹ emwi kemwi te I gie rẹn, rhọkpa ma ghi mwẹ, ma ghi mwẹ erha, ọ miẹn eke na tọn ima ga, iye ima na kpa ikẹ. Ọghe baba nọ rrọọ, a wẹ, a wẹ. Kherhe kherhe nọ. Kherhe kherhe nọ. Ọtẹn mwẹ ọbokhian. Mọ wa rẹn. Osa wẹ sẹ. Ẹdẹ a vbe gbe. A vbe ra bọlọ sa, a wẹ ẹdẹ. A rre nẹ. Ẹmwata ne ọmọ gie na tie ruẹ. Ne I tie ruẹ ba, ẹmwẹ obọ emwi ne ọ wegbe gbe ra, ne ọ tan gbe. Ikpaghe emwa ne ọ wẹ iran do gbe complain ye ẹvbo na. Ẹ i tie ruẹ ba, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ya wa dee, ọ ma gian emwi egbe na vbe iguan kan rẹn. I ghe na wẹ, ọ khẹke vbe tie ruẹ rhunmwuda ọ wẹ wẹ ọ họn odẹ ni, wẹ ọ bu uwẹ iran lade, ọ khẹke ne irẹn vbene iran ghi ye, vbene iran ghi ta rẹn, de ọ ye gba o, ẹ ghi gba o, imẹ ke na rẹn. Kpọghọ ni, ẹmwẹ ọ ma gba. Oguwa, ẹ mẹ ghi ghe. Sokpan, ne I ka ta nẹ wẹ, ne I ghi gie ọdunmwu nuẹn, a gha wẹ ẹnẹ na, a wẹ ne te iran rre, te iran miẹn khuẹnrhe. Ẹmwata. Banbanna, te iran miẹn khuẹnrhe, mẹ ọ te iran. Sokpan do arrọọ. Ọ kegha, wẹ gha ta ẹvbo ẹghẹ ni wẹ, oko ma la ukpẹko nẹ. Ọ na ya mwẹ a ye vbene ọ si ẹe ne iziengbe na wẹ ne a ho dọn nẹ. Wa do miẹn wẹ, ọ do ye egbe yọ sẹ wa. Ọmọ, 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 okpia viẹ, okpia viẹ, ta oba. Wẹ so vbe na, ẹmwẹ ne ọ tie ọhọ kẹkẹ ne ọ so sẹ ra. Ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ogie uwẹ ọgbọmwa, ogie uwẹ vbe rhie ase. Sokpan ọkpa nọ, ni enu ni na vbe asọn ni na vbe avan, ọ gha okpia gbe, ọ gha okhuo gbe ọtẹn mwẹ. Ọ vẹ a la iran. Ọ sẹ nẹ, ọ sẹ nẹ, te ọ sẹ nẹ ye ẹre. Ne I ghẹ si ẹmwẹ tagbe. Rhunmwuda ọrọre vbe iye ẹvbo na wẹ, oko ọmọ la ekete nẹ, ne a ka ye ukpẹko nẹ. Ẹ i mwẹ ọdakha. Mẹ gha tie iran rre banban, ẹ wẹ ọ khian, give iran wẹ, ta wẹ wa khian ru. Na wẹ u do mu olọ gbe. Avbe enikaro, avbe ọdiọn vbe ya, ọ khian guan ye ọvba. Rhunmwuda, ọ wa kọ agbamọ, ọ gba wo, vbene a gba kotọ dee. Ọ ma ne uwẹ, ọ ma ne imẹ. Ẹ i khẹ evba ni ya ghe. U mẹ wan. I na wẹ rhie eke vbe ya khama ọdiọn wẹ ghe emwi ọkpa nọ khian vbe obọ rhunmwuda wẹ ọtẹn mwẹ wu nẹ nian, wẹ ne a do miẹn wẹ iran do fi ima, wa ya khama rẹn. I ma rẹn wẹ, wẹ vbe mu ẹvbo orhiọn nian wẹ a gha mu ẹgie ne iwan rẹn, vbene ọdiọn wẹ ye na, ọ wa khian orhiọn. A mọ rẹn, ẹhẹn, isan mwẹ ku ima. Jọ ku vbe sẹ mwẹ obọ. Uwẹ sẹ, emwi ne I miẹn vbọ na khin ọtẹn mwẹ, mẹ gha tuabọ yọ ne a rherhe ma mwẹ gie, a miẹn eke na fian. Ọ ma, tuabọ yọ na wẹ emwi ne ọ khẹke. Uwẹ sẹ, eke ne imẹ na vbe re, ẹ wẹ a na re. A wa ku uwẹ ọre ye ukpẹko. Ẹdẹ a gbe vbọ ikpẹdẹ eva. Ẹghele. Iran rre nẹ. Wẹ worry. Mẹ nọ. Wẹ worry. Imọto ne iran ka wa viọ rre vbe okaro. A ke gha nẹ ẹvbo, erriọ wẹ mu nẹ. Oko, u kha vberriọ? Iya, mẹ ọ tama uwẹ nẹ, imọto ka ne iran wa viọ gie ẹvbo. Vbe ya tama ima ni vbe ẹdẹrriọ. Imọto ka ni, ọ wọ okaro. A ke mu ne ọdiọn wẹ, mẹ mu ne uwẹ. Ẹ, ma fian ma. Zẹgiẹ mẹ ma nọ khẹke. Afianma rrọọ. Uwẹ sẹ. Ọ ma ya sẹ kene dia. Uwẹ sẹ. Uwian do. Uwian o. Uwian do wa. Uwian do. Eka, wa la o. Emwi ne ọ sobọ ma ma ya ta. Ẹghẹ mwẹ na khin. Ẹghẹ imẹ na, ẹ i complain ya la ẹvbo na. Ẹghẹ imẹ complain ya rre na. Eo, ọ vbe da mwẹ. De tọtẹ mwẹ rre ọgbọn nian. Nian ota, ẹmẹ vbe ota. A rrie ẹko gbe. Owo ma, owo ọmwa vbe dọmwa. Ai. Ọma. Iye. Uzọla eva, ọ wa gba ne erha mwẹ da ya. Ọtẹn erha mwẹ rre vbe Ẹdo, ọ wẹ iran gualọ ototọ emwi ne ọ sunu vbe a rrie ima. Sokpan, ne irẹn ya rherhe ke ẹdẹrriọ a dee, ọ ma ghi te a rre, ọ ma ghi te a rre. Ẹmwata nọ ni mẹ, ọ ma ghi te a rre. Ẹ Ẹmwẹ hia, okpia sẹtin gbe ẹre owa. Vbene uwẹ ye na mwẹ, ọvbokhan khin, I ka tama wẹ ẹdẹrriọ. Ọvbokhan mwẹ ko ne ọ ya ziẹn mwẹ. Ọ gha kẹ, ọ miẹn otọ emwi ne ọ khian nẹ, ọ ma gie ẹta. Wẹ ghẹ ru ọnii mwẹ. Emwa ọmwa ne ọ vbe khẹke hia fẹfẹfẹ, ẹ i rẹn wa winna. Ẹ wa ma ọmwa na, ọ miẹn vbene ọ ya khian yo khian rre. Ọ i sẹ emwa rre ọgbẹn sẹ, ọ i zẹghe mwẹ, ọ miẹn ebe i rhọkua vbe awọ ẹre. Ọ sẹ igunma ye uwu egbe. Ziẹn egbe mwẹ. Agbọn uwu egbe gbe. Iwẹ viẹ. Ihọn vbe mwẹ. Emwi ne I miẹn vbe ọna khin. Ẹdẹ gba ma rhie evbare emwi mwẹ. Ẹ khian kha nian wẹẹ, erha, agbọn ne ọ ghẹ vbe igho ọkpa si ima a ghi da. Avbe ọse ọre kẹkẹ etiọnrẹn, iran hia ne iran ya viọ evbare rre. A wa ẹtin sẹ ugbo a vberriọ ne ọ rhia. La ovbi mwẹ, uwẹ ke ọtuẹn. Wa kie ẹwu ne ekhui ne uwa ya gu ugbo ghe. Ẹke ne a ke suẹn ovbi mwẹ. Iye, vbe ọghọ ni vbọ, ọghe ugbo nọ rrọọ, afianma rrọọ, ma ye. Sokpan, vbene ẹghẹ ye na, ẹwu ne ekhui na, mẹ khian ẹtin kie ẹre ye urhu rre. I khian kie ẹre ye urhu rre rhunmwuda, ma wẹ emwi ne egbe emwi ne ọ kan erha mwẹ, a ma wẹ emwi ne soso, ma wẹ emwi rhọkpa. I khian sẹtin kie ẹre ye urhu rre, mẹ a gha yo ẹre ye ugbo. Dọghọ ni nọ. Emwi ne uwẹ a ru ye, wẹ vbe ya khuẹ, ne uwẹ fi ukpọn ne uwẹ jọ na werriẹ. Ne u vbe fi ẹwu kie ẹwu na ye urhu rre. Ukpọn ya fi werriẹ ne oko nọkhua na yọ rre ra? Sẹ mwẹ a ya gbe iwẹn ni ye, sẹ mwẹ a ya gbe iwẹn ni ye vbe mwẹ. Sẹ mwẹ a tama ni a ye mose ma yi, ya mose ma yi. Eo. Ihọn. Ene ọgẹdẹ ne ọ wa wu, uwu ẹvbo ne ọ wa ya yi. Ẹghẹ ne wẹ na do ya gbẹn ọgẹdẹ ne ọ wu ra. Ẹ mọ kpa do gbẹn. Hey, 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 hey! Ọ wa be wa wa. Ha? Kọ baba. Kọ baba. Ọlọkọ na wa gbe a. Kọ baba. Mẹ ma kha wa wẹ, a i ke miẹn wẹ, a wẹ emwi na ru, wa gbela, wa gbela ugbo na. Sokpan. Sokpan. Uzua. Iwa. Ẹghẹ ne wẹ na ra gbọ. Ọ wa gbe kha wẹ sokpan. Ẹ wẹ la wa gbe a. Hai, ọdam. Agege, agege wa rhie dee, I wa kha wa ye ugbo. Wa si, wa, ni mọ gẹdẹ. Ẹ o, emwi kiri afẹfẹ nọ kan, Yoruba. Wa wa si evba. A, emwi mẹ gie nẹ, a ke do a gbọ kẹ, emwi ne Yoruba si a. A ma de wẹ, ọ gbogbo dẹ. Ugbo, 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 gẹ, gẹ. Ọma. Miẹn miẹn aro. Oyo. Iyo, we. Ma fi dọn. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ na wẹ ma rẹn. Wẹ Jesu na. Iyẹn ọmwa na gha fọfua. Ẹdo wa wẹ egbe. Egbe fa gu ẹre. Ai gu ẹre kakabọ. Ne Ẹdo khian khuẹ a mu egie ne esi kpokpo. Unu ẹn na gha de para. Ẹdẹ iri ẹdẹ, ititi biti nọ. A ghi ya tie ẹre. A ya tie ẹre. Wẹ ya mwẹ te ẹmwẹ na na. Eni wan ẹvbo. Ẹi ma. A? Emwi ne a gha ru na, ẹ miẹn wẹ oti, na gha wẹ oti ghi ghẹ la ẹvbo. Ẹi ma zẹ okan. A? A kevbe emwi kherhe, awọ na, erriọ na de vbe odọ. A kevbe nọkpa kherhe, nọkpa, erriọ na de vbe edian. A gha khian do kpe obọ. Ẹi wẹ ne I gu ẹe zẹ ẹre. Owe, ẹbọ ghi mẹ, mẹ yayi wẹ, enogie ne ọ ya de ye otọ, ne ọ ya wu. Enogie ne a khian ghi te ma egie, ọ de ye otọ, ọ wu. Wẹ a ghe obọ ihian nian, ọ ma vbe ghi rre evba. Ẹ ma ghi rre evba. Ovbi erha ẹre ọ ghi sẹ egbe. Ọ ma ye rre evba. Wọn na nian. Mẹ jaje obi ma ọ ghi kpe tẹ yi na, mẹ ọ na tie ovbi erha ni, a ma re nene gie. Ẹghẹ sẹ. Ẹghẹ sẹ. Eni wẹ zọ ẹnẹ vbe iro, wẹ yẹn ọ khẹke ne a gha mu na. Ẹ wa wẹ si. Ọ yi mẹ do khama uwẹ na. Rhunmwuda ọ ma khẹke ne a ru emwi vbene uwẹ ma na họn, rhunmwuda wẹ ọ khian gba sẹ yọ. Iyo ne ọ gba wa. Ẹ nọ, na mu nẹ. Iyo ne ọ wa gba ni. Ẹghẹ na ghi la ẹdẹ yi, wa wẹ ẹse, na la wo ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Agbọn ya fẹ a i biẹ yoro, na ghi ma ẹ. Ẹdikala de na nọ, eya ye khu. Kakabọ. Amẹ kherhe, ovẹn kherhe, evbu kherhe, eya ghi la. Erriọ nọ. Ne ẹvbo na were egbe do khẹ ẹvbo ne ọmọ gie. Ee. Baba, I ma vbe a khian ẹvbo na. Ba vbe kha, ba vbe kha, ba vbe kha. I ma vbe kene Osagiẹdẹ wa wẹ ne ima na miẹn evbare a re ma vbe emọ. Emọ ne I na mwẹ fi ye ọmọ otọ, I ma vbe nọ wẹ ne ima ya rrie evbare. Ọsẹ. Vbọ ghi vbe sunu na, vbọ sunu ọmọ, vbọ sunu, vbọ sunu. Ẹdẹ gbe ovbi na. Ma jo iga ne odẹ ma gbe iga ye erhan. Erhan rrọọ na ya muẹn. Ena wẹ ne imẹ a fi erhan rre. Eyan na khian. Ulẹ iran ya sẹ owa, uhunmwu iran ya zẹ bubẹ sẹ owa. Mẹ i ghe gbe iran, egbe iran ye fuẹnrẹn fuẹnrẹn. I na ẹbọ sunu. Baba, wẹ ne iran zẹ nunu iran, iran mọmọ. Ọ wẹ a tọ kpẹre. Emwi a ya fi erhan, emwi a ya fi erhan, ọ wa sẹ ọmwa igbe, emwi ọkpa ne ọ ma ya mwẹ khian, odugbo ghe egbe ne hia, emwi ọkpa ne ọ ma khian, ọ wa mu egbe otọ, egbe ne, wẹ na wẹ egbe rẹ, ọ na ni mu ye uhunmwu ni fian, ọ wa rua mwẹ, ọ wa de, ọ wa de ye uvun, ọ wẹ ye kene ya la, ọ wẹ ne I fi erhan vbe edian. Ọ wẹ a tọ kpẹre. Ẹ ka ta ẹre dee rọ. Wa wa rhie ẹghẹ mẹ, ọtẹn erha mwẹ na ni mẹ, ni mẹ, ni mẹ. Dọmọ! Ne u ta yọ na, ẹ ye mwẹ vbe orhiọn, zughu mwẹ vbe orhiọn vbene ọ ya tae. A? Vbe a ghi khama ruẹ ne I rhie ẹghẹ nuẹn ne u ya lele erha gbe na nọ, ọre ne u ya gbe erha? Ma ka vbe miẹn ọẹn dẹ a? A? Eni wan ẹvbo ni do a gu mwẹ ziro na. Ẹ a mọmọ. A? Ẹ a mọmọ. Ẹ, ọmọ, I ya yu ruẹn emwi ne uwẹ ta. Kẹ, lare. Udẹ ghi dẹ wa. Udẹ gha kpan. Udẹ gha kpan na. Mẹ khọmọ ọmọ vba uwẹ. Ha? O, mẹ i do wẹ, rhunmwuda ghi gu ete ne a ghi gba kpan. Ya i sẹ eke ne owẹ ye, I wa gbe mwẹ lele ẹgbẹ rhunmwuda ghẹ enọ ru, ghe ọ ma gba. Baba, ọmọ mwẹ ma gbe. Ọmọ mwẹ ma gbe. Lariọ! Ẹmwẹ ne uwẹ wa tama ruẹ ni, ẹ ma tama nọ. Kọmọ kọmọ ne ọ gbe ne ọ sọe, ra ne ọ gbe ra gbe iye vbe ẹvbo na, ẹkpẹti vbe odegbe, ẹ i nọ. A gha gha vbe gbe ẹkpẹti vbe odegbe ni nẹ, te a ye vbe khu ẹre ye ẹvbo rre. Kakabọ. A ye khu ẹre ye ẹvbo rre. Uyi ne ọ rre ẹvbo ima na wa nọ, ẹ danmwẹ ọẹn. U gha ma, ma fi dọ. Ma ma vbe tie ẹre dọ. Ma tie irẹn ẹdẹrriọ, vbe I ka vbe khama ruẹ wẹ, okhuo na kugba kẹghẹ ọ ya rre. Vbe ọ ghi rre erhan, vbe ọ rre erhan ne ibiẹka na ya fian vbe oha ni, ne iran na kha Osagiẹdẹ uwa wẹ, ghẹ, obọ na, iran khian na fian erhan, ẹghẹ a sẹ nẹ, iran khama iran, eke ne iran khian na fian erhan. Iye ọmwa vbe erhan na ya ye, na ya ye erhan ni iran khian ya le evbare vbe ye ẹko. Erha mẹ, wa tọ wa kpẹre. Vbene ọ ghi de vbenian na, ya dinmwi mwẹ. Ya dinmwi mwẹ ne ima gọgha kpa, ne ọ wa sẹ ọre a ye. Lare, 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 lare. Lare. Ẹ wo vberriọ. Erha mẹ mẹ ẹvbo. Iye mẹ mẹ ẹvbo. Ma kpa nẹ, ma kpa nẹ. Ma ye tie, ma ye miẹn. Ye ne ẹzẹ egbe. La wo, ọghọ, ọghọ. Ira wa gu wẹ guan na. Osagiẹdẹ uwa. Osagiẹdẹ uwa. Osagiẹdẹ uwa. Ẹ o, ẹ o. Adeghẹ wẹ ne ọ na wan ne khui. Usun emwa ni miẹn a kha wẹ ọ gbe Jesu. Orhiọn ye kankankan. Ọmwa ne ọ rhie ise ye Jesu obọ na suẹ vbene ẹ i ye egbe ẹre ma na sa. Egbe ọmwa vberriọ. Osagiẹdẹ uwa. Okhuo. Baba o. Adeghẹ erriọ nọ. Unu na, eyẹ mwẹ, eya wa ru yogho, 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 ẹ, ọ ya mwẹ si ẹkhu kan. De erriọ nọ wẹ erhan nọ, wa la otọ ẹvbo do vba, wa viọ erhan. A, ne uwa ya ya wẹ, ne evba le nọ, ne uwa mu ye, ne uwa mu ke. A ya ya wẹ. A? Rẹn na khian rhie ivie. Owe. La ọmọ, la wo wo vbene ima ta. Wa tua wẹ sẹ ọghẹ nọ wa za wa o, za wa o na. Ẹgbọn mwa yọ vbe ẹvbo. Na rhie obọ do a nọ kukpẹ. Owe, dẹghẹ ni zọzẹ. Uri ne ọ khẹke, a wa rhie ọre. Ẹghẹ ya ẹghẹ ya, ẹ Osagie do uwa, wa ya mu ima du uke, de gbe ivbi etiọn. Ọnana. A gha si a ibiẹka na gha lo Osagie do uwa. Ọ ye vbe ta ne uwa. Ba ni iran na ye. Osagie do uwa. Rhunmwuda a ma he vba rhie ehọ ye obọ na, wa ru vbenian. Wa nene iwan wa ka obọ ye vbe ka obọ kpa mu uwu emwi ghe odẹ na ni imẹ ghe na. Owe. Rhunmwuda eve ne iran viẹ rre eban na khare wẹ, irẹn gha khama uwa, irẹn gha ghi rhie gie na nẹ, obọ ne iran khian na ru erhan ra, eke ne iran khian ghi gha khian sẹ, ẹrriọ nọ na, vbe a ma he mu gie na nẹ. Wa nene iwan ẹvbo, wa dia ka obọ ghe evba. Owe, ẹmwẹ ne u ta ebọzọ nọ, ọ wa re gẹdẹgbẹ vbe rere nẹ, eke ne uwẹ wa ye nian, ke eban kpa ẹre ma wa zọ ẹre na, ọ ta ni mu rre, ne ọ kọn ẹmwẹ ukpẹko na a mu ẹre, a si ẹko da. A si ẹko da o, rhunmwuda a gha gele mẹ Osagie Oduwa ẹgie. Ẹvbo na egbe ma. Ademọna, ọ nọ kẹkẹ nọ kpisẹ. Papa orue, ya wa ya ghe, enikaro ma kọn dẹ. A fi khọ werriẹ. Oko, ore atọkun, ọ wẹ ne iran miẹn vbe ẹvbo. Zẹ vbe ẹko mu yọ yẹ, uba kẹgẹ. Vbe wa wu ni nọ, usa wu ni nọ, na wẹ, a ni mu rhu ọkpa, I wa bu rẹn, vbene u ya lele yan ibiẹka etuẹn, ibiẹka etuẹn nọ. Abi ẹrriọ nọ? Ẹ nọ. Ma fi nọ. Emọ vbe vbe ya ibiẹka ya. Owe a tọ kpẹre. Ọ wẹ vbene a wẹ vbe rria wẹ. Vbene imẹ je na, ibiẹka etuẹn na, ẹ yan khin. Ne ọtẹn mwẹ ya wu uwa dee. Ọtẹn mwẹ wa wu kherhe, ẹ na tie ọvbokhan rẹn. Vbene emwi ya fẹ yi na wẹ, ne iran kha wa su ẹvbo ugbo ha nẹ. Ne iran sẹ ẹvbo ugbo ha nẹ, ọ ma khẹke vbene a miẹn wẹ ọtẹn mwẹ wa de ye otọ, a ma he guan kan mu ọtẹn mwẹ, ne iran ghi ya ye ugbo. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ wa wa, ọ wẹ te iran wa ye ugbo. Ẹo, emwa ne ọ bẹghe vbe uwẹ ya ye ugbo vberriọ, ọ rhie ozan gie mẹ. De ohanmwẹ na gbe uwa, wa mwẹ vbe owa, wa die oghi mẹ do viọ. Ra, ne uwa na wa vbe rhie ugbo ne ọ ghẹ, a ghẹ wẹ usẹ ma wa ye, ne a wẹ yo. Ẹre I khama iran o. Ẹdẹrriọ, I na wẹ ne I ya ghẹ, ne I ya ghi fi ni ru ẹre, deghẹ ọmọ rẹn. Mẹ wa dee, ọvbokhan, ivbi ọvbokhan ọtẹn mwẹ, ivbi ẹre, iran la ẹre lele uhunmwu. A tie na yi. Te ekhue mu uwa, ekhue mu imẹ. Ọ wẹ ekhue mu oyi mwẹ na mu, vbene ọ mu ọtiọnrẹn. Emwa ne ọ yi ye wa nian wẹ, owa ne ọ wu, uwẹ kue ghọghọ, vbe ọ wu. Ẹ i wa tama iran, iran khian ọvbehe na. Erriọ I wa ta sẹ owẹ. Vbene u ta na. Erriọ wa sẹ. Iya. A gha ghẹ ẹmwẹ na, ẹ rhia ya, ẹ vbene irẹn ya viẹ na. Rhunmwuda ẹdẹ wẹ, ẹrria wẹ evba khian, ra ẹrria wẹ evba dee, ne ọ gha gbe. Ẹrọ, wẹ emwa ẹdọ, wẹ evba rre emwa ẹdọ, ima fi dọn. A, vbe a wẹ, egie na, a i ke mu ẹn ne irẹn, wa ghẹ ghi rhie vbe edian, wa ghẹ ghi rhie vbe edian. But vbene uwẹ ya gbe ẹre na, a gha miẹn wẹ erriọ vbe nọ, a vbe ru iro na fi na ghẹ ghe. Obọ gba ẹre, obọ gba ẹre unu. A, vbene irẹn ya gbe ẹre na wẹ, a deghẹ emwi na gha rrọọ ne uwa gualọ, wa gu irẹn gha dee, irẹn gha ru ẹre ne uwa. Sokpan iran gbe ẹdẹ rẹ, ọ na do ye vbe ọghe, a ma gualọ wẹ, wa ghe, a gba egbe, wẹ na, wa gba egbe rre. Oko, lahọ, eni ya vbe suẹgọ, ma ya vbe nọ wan ẹn. Nọ wan ẹn. Vbe ẹtin Osanobua, ovbi ẹghẹ kherhe ne khian ghi vbe kpẹgbe. Nodẹ, ọ na gha kpolo ẹkẹ. Owiẹ na, awọ na i khin ye ọmọmọ. U ma ghẹ do gbegbe, do gbegbe. So, ne u la owowo na, na ye ni uwẹ, ya so oyeye na, oyeye mwẹ oyeye, ọghe dan ne ọ rrọọ, ẹ ọ lele ẹre khian. Mẹ ne ọ diọn wẹ na, kevbe uwẹ, oko ne ọ khian enogie vbe ẹdẹ na khuẹ. Ma na khẹke ne ọ gha bu ivbi ẹvbo ude. Vbene a gha khian rẹn, ma vbe dọ kevba, wẹ kevba. Owe, wa tọ kpẹ, oko, wa miẹn ẹmwẹ ne uwẹ wa ta, uwẹ ne gẹdẹgbẹ, ọ gba vbe evba. Vbene ọvbokhan tuẹn ya gbe vbe ẹdẹrriọ, ẹ i re ugbẹn ya gbe na, alughan gẹdẹgbẹ wa gele rre evba vbene owe tae. Emwi ọkpa mẹ khian ghi ka bọ rinmwian ẹre, rhunmwuda owe tae bọ. Wa gbe ibiẹrẹ egbe tuẹn na, gbe ibiẹkẹ tuẹn. Ivbi uwẹ vbe ni. Kemwikemwi ne iran rhirhi ru wẹ ẹre, wa ya ku egbe, ya ne ekhue, rhunmwuda wẹ eke ne u khian la na, ẹ i re eke ne a na miẹn ozan, ẹ i re eke ne a na ro na miẹn ozan vbe obọ ọmwa, a ke la evba. Ozan gha rrọọ, u sẹtin la evba. Ọ wa ma rhunmwuda uwọnmwẹ rhie ma, a ma rhunmwuda ma rhie ma, a rhunmwuda uwọnmwẹ ruẹ. Wọn na nian, deghẹ uwẹ ma rhunmwuda ibiẹka etuẹn na, I vbe gbe ekhọe rre, eke ne uwẹ khian la ni, zẹ vbe ukpo ne uwẹ khian la ni, u ya fi ibiẹrẹ, u la oghogho. Ẹ i vbe ne I yan wẹ ẹre. Dọlọ ẹvbo yi sẹ ẹdẹ na. Wọn na nian, ude ne ima rhie ne uwẹ na, wẹ ọ khẹke ne ọ gele deba ọdọ wẹ vbene ọ tae ni, I vbe rhie ibude ne ọmwa. Ẹ i re uwẹ nẹ ne ọ khian rhie ibude ne ọmwa, okiekie a rre, a do a rhie. Wa ghi bu ude. Wẹ ghi bu ude, ọ ma gba. Now, uviọ wa gbe ye ọtẹn mwẹ, uviọ gbe ye. Ghẹ oko, emwi ne ọ gele wa wọ ni khin. Ghẹ ọ ma rẹn eke ne uwa gua vbe ibiẹka, ibiẹka etuẹn rre ke ghẹ, ne uwa gu iran rre vbe ivbi. Eye. Ẹmwa, emwa ne ọ, wẹ ma rẹn ọmwa ne u khin vbe ẹvbo na. U ma rẹn ọmwa ne u khin vbe ẹvbo na. Ivbi ovbi erha ọnọna na, ni wan na vba die, wọn rhie ẹre wa. Ivbi ovbi erha ọnọna nian. Ivbi ovbi rọ, ibude ọghe ne ọ wan, ẹ, a ka ghi. Kakabọ. A ghi rhie nẹ. Lahọ. Lahọ. Owe atọkpẹ, ẹvbo mwẹ wa wẹ si. Ẹvbo wa ta, ọmọ rhie. I khian rhie obọ gba ne uwa ta na, I ke wa yan wẹ iran egbe la gbogbo. Mafidon. Abeg. Ah, ẹ ma yi o. Ọna a ma gbe mwẹ, a gbe wẹ. Ọ gha fu ẹgboko. Isẹ. U gha dia vbe sẹ evba. Isẹ. Ma ne ni wẹ, ma ke vbe ọdiọn wẹ, ma ya mu egbe nẹ. Kakabọ. Ototọ wẹ ẹ i ma. Kakabọ. Ah, ọ wẹ ogie, a ye ẹvbo, a biẹ ya ta. A ye ẹvbo. Ẹ nẹ mwẹ ma unu, nẹ mwẹ ma unu vbene ima ye na, te ọ deba ogie, dọlọ ẹvbo yi. Ẹ ma, ẹ ma unu na. Ya so gbe. Ọ ma. Wa wẹ si. Ee. Kọ, la o, gie a ye vbene a tae o. Kọ, kọ, o. Ma, kọ. Mafidon, Mafidon. Ikhatọ. Ẹ na si ẹna na nọ ta. A na nọ ta. A na nọ ta. Wẹ ni gha na. Rhunmwuda okhuo gha kpa ye ohọn mwẹ rre, wẹ ne I gha re na, ọ talọ vbe ore, ọ wẹ gẹn iwinna. Ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne iran ya te vbe na ya ru. Vbene ọ ya ru. A biẹ ẹgọ, a gha biẹ ẹgọ, a gha biẹ ẹgọ. A lolo unu ọrọ ọkpa bo hin. Udẹghẹ mwẹ ne ọ wa tama. Eri ọkẹkẹ nẹ, nọ ya ru lele etiọn. Ka ne etiọn. Enikaro lele oko nẹ. Ọ lele. Ọ lele nẹ vbene ọ ye ya lọ. Ma nẹ wẹ I mu egbe ẹse, ma I mudia, ma I viọ owẹ ye otọ. Ne ọ ghi sudu ẹmwẹ nẹ, ne ọ sudu amwẹ vbe iko, ọ khẹke ne ọ gha udu ẹmwẹ. Kakabọ. Ne ọ ma ya zẹ. Ẹdẹ ya wa vbe miẹn Osa wẹ ẹse. Vbe ọ rhirhi a ye ẹre na, a gha vbe ku. Abi. Wa i kpa vbe ọgua na vbe na. A ma rre dian yi, a ma rre owa yi. Mẹ nọ. Mẹ nọ. Ee, wẹ vbe kọ. Isedian, igho, igho mwẹ ni lo ne a wa ya mu kẹghẹ ne a dee, ne I ya koko uwa ne ọ rrọọ, I dọ nene uwa. I wa ya rri evbare, wa mwẹ gbe uwa o, wa mwẹ gbe uwa o, wa lọlẹ rre odẹ na, ọ yo fo, I dọ nene uwa. Vbe sokpan ọkpa nọ ne a wa ya ru emwi ne egbe ẹre, igho ni, I gbẹn nuẹn, te igho mwẹ wa gba. Ẹna wẹ. Ima gui a. Iya. Ẹ o, owẹ ma khama uwẹ wẹ irẹn mu imẹ aro vbiẹ. Wẹ irẹn khẹke ne a ma ẹre gie. Ugbẹn ma miẹn wẹ irẹn wu, irẹn ghi khẹke ne a ma ẹre gie. Rhunmwuda imẹ ni egbe mwẹ. Imẹ wẹ sẹ nọ ya khama wẹ iwe bẹrẹ ya mu, ya do ya mu vbe gie ra mẹ. Na mẹ la oghogho, ima gie. Ai! Ima gie na mẹ la oghogho. Na mẹ, na mẹ nẹ ima. La oghogho. I ghi mọ ma vbe he. Ugbẹn wa miẹn ghe, erha iran vbe oko nọkhua wẹ, ọ si ima ẹre, ne uwa ọ si ima ẹre na. Ne ọ wa ye ne ima gie ọvbokhan kpokpẹ. La oghogho ra mẹ, la ọra mẹ, baba, la oghogho ra mẹ, la. Ọkhọ, ọkhọ. La ọba. Ọkhọ, ọkhọ, ọ re ye na. La ọba, baba. Ọkhọ, ọkhọ, ọ re ye na. La. Ọ re ye Mary na do kpe emwi. Deghẹ ọkhọ, ọkhọ, ẹ wa deba iri akekere. Uwẹ wọ vẹn. Ọ ma sẹ erriọ, baba. Iyobọ wẹ a wa ho ne imẹ nian. Wa wa ko wẹ ba ẹro vbe ebe, wa i calculate ne igho na lo oyan ọghe arowa. Igho ni vbe rhie ne uwa, ne uwa ya tosa ne ọ gha rre otọ, eva ne ọ kpa gualọ. Ni kẹre, I ya ne uwa. Vbe sokpan ọkpa nọ, I na dọlọ egbe rre do si osa na, emwi ne ọ ba vba ẹre, emwi ne ọ ba vba ẹre. I ma ya okọ. Uwẹ? I ma ya okọ, baba. Ọ gha sẹ ẹghẹ, wa ya okọ. Ide. Eo, iwinna o, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. I tama ọvbokhan na buan vbe ọvbokhan zẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ o. Ọvbokhan na ya mwẹ khian o. Ọ ya mwẹ khian o. Ọvbokhan na ya mwẹ khian o. I tama ẹre okhuo ne ọ gbe erha ọmwa vbe ovbi odọ ya rhuẹ rhu ye. Ọ ghi rẹn ne ọ biẹ ize ye okhuẹ. Iye mwẹ, vbe a rria oda, ekọkpa ni mu orhiọn yan, ekọkpa ni ya oyi, vbe ọ rrie, de eke ne ọ rẹn ne ọ rrie, wẹ ne ọ rre mu obọ die owa. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, ya ke kpa, ya rrie na yi, ya rrie na yi, eke ne I ke kpa o.